أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما. Bul ayetin koturması munday. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem silerdeyi erkeklerin gerdin birösünün da atası emes. Jok Allah'ın peygamber janna bardik peygamberlardan möürü. Allah bardik nerselerdi jakşı biluçu. Pakistan'da kez menen ar kayse şiltolor menen sayasatçılarda, ulamalarda Ahmedilerge karşı tişterin kayrap turuşat. Alarden nazarında elde özünü erçituunun, özünü koşuunun, jana özünün dankin çıgaruunun barinan jengel jollu uşul. Musulmandarde tukuru uchun koldonulla turgan eng çoğun kural bul Hatemen Nubuvat degan kural. Oşintip kaçan kayse bir sayasi partiya öz dankini juotup jatkan bolso, je dengeli tümöndöp jatkan bolso. Kaçan dinge jamingan kayse bir uyum sayasi jaktan danktu bolunu kalasa, je kayse bir başka uyum, je sayasi partiya, je başka sayasıçılardın darajasın tüşürünü kalaşsa, ane Ahmedilerge baylanıştırıp karaglaçı, bul kançalık çoğun zulümdük. Cet ölkülük küçtördün tasirinde, bular Ahmedilerdi, jalk musulmandardın katarına koşmokçu, je koşup jatışat, dep aytışat. Alemi Ahmedilerdi, alar Hatmi Nubuvat'de chetke kaguçu dep oyloşot. Atinanele, İslam dinine kuyucu, uşul adamdar, Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ar namesina akaret keltirugo jol berveyvis, janamına uşunday zulümdukka hiç kaçan jol koy voybus deşet. Ahmedilerde musulman deb ato bul kançalik çoğun zulümduk deşet. Ananalar bul uchun biz oz jandarvisde da kurman kılıp koyabuz dep aytışkanda başka partiya meyli bilik jurguzup jatkar partiya bolsun. Anen öküldörü daro ordunan turup munday dep aytışat. Ahmedilerge bir dagi hukuktu beriş mümkün emes. Algana emes. Pakistan'dan jaran katarı alarga berilgen ak hukuktar meyle 3. darajadagi jaran katarı berilgen bolsa da alar oşo lordu da alip koygula degen urande taratışat. Har bir tayfanın sayasi kızıkçılıkları var.
har birinin jeke kızıkçılıkları bar. Birok ane menen Ahmadilerden kandaydir bir alakası bolboso da zorduk, zombuluk menen Ahmadilerdi aga tartışat. Sebebi bul öto ele jengel hukma. Hükümetlük emas deputatlar da, hükümetlük deputatlar da birinin ozup Ahmadilerge karşı süylöşüşöt. Misal ötken cumada Pakistan'dan Jugorku kengeşinde bir siyasi partiya, hükümetlük partiya özünün jeke kızıkçılığı üçün mizamga kandaydır bir özgörtүүлördü kirgizip jatkanda mına oşondoy nerseler baykalgan. Ötkün haftada Pakistan'da çoğun izliçu bolgun jana media arkalı uşunun barına bir dünya güve boldu. Oşun üçün bul jonunda köptele aytunun kajeti jok. Ahmadiya Müslüman cemaatina kele turgan bolsok biz hech kaçan kaysi bir chet өлkөлүk күчкө Pakistan'dan Jugorku kengeşinin mizaminin aldında bizde musulman kıldıruga hareket kılgıla deb kayrılgan jokpuz. Oşundoy ele Pakistan'dagi bir dagi bilikten uşul nerseni tilimçilik katarı soragan jokpuz. Andan tişkare kaysi bir asambeliya je bilikten musulman deb ataluunun kandaydır bir güvölüktün da bizke kajeti jok. Biz özümüztü musulman deb aytabız. Sebebi biz musulmanbız. Allah Taala jana anen paygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bizde musulman kılgan. Biz la ilaha illallah Muhammedur Resulullah degen kelimeni keltiruvchubuz. Biz İslam din jana iman din bardik negizlerini, tireklerini iman keltiribiz. Biz Kur'an-ı Kerimge işenebiz. Jana suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem di kudum Allah Taala aytganday jana azirgana men okuganday Khatamun Nabiyyin deb kabul kılabız. Biz chin yürekten suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem din Khatamun Nabiyyin ekkenini işenebiz. Algana emes. Vada kılıngan Masih Jana Mahdi Hazreti Mirza Gulam Ahmad aleyhisselam bir kança jaylarda mınday deb açık aykın yazıp düşündürgön. Men Hatmi Nebuwwat'te chetke kaguchu adımde dinsiz jana İslam dininen çıkkan deb oyloyum. Al-Ahmadi da emes, musulman da emes. Demek bizke karşı fitna çağımçılık çıgarılat. Jana bular Hatmi Nebuwwat'te chetke kagşat jana Khudayi keçirsin. Suyuktu Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Khatamun Nabiyyin deb kabul kılışpay degen jala javılat. Bizke javılıp jatkan uşul jala ötöyle iplas jana odono. Bul jala vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhisselam bildiru jasagan vakittan beri Ahmadiya Müslüman cemaatina oşundoy ele vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhisselamga javılıp kelingen. Jugoruda men aytganday özdörünün maksatına jetişu uchun kez minen alar bul jonunda açuların çıgarışat. Bir jolu vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhisselamdan ikinci halifası Hazreti Mirza Bashiruddin Mahmud Ahmad raziyallahu anhu özünün bir hutbasında mınday deb aytgan. Alar bizke javishkan uşul jalanın jalgan eken diginin dalil do uchun biz Kur'an-ı Kerim'de okuyubuz. Kur'an-ı Kerim'ge işenebis jana aga iman keltiribis. Kur'an-ı Kerim al sallallahu aleyhi ve sellem de Khatamun Nabiyyin deb aytat deb aytganыбызda Ahmadi emes ulamalar tümönkudoy sin pikirde aytışat. Adımdarga da uşun ele üretüşkön eken jana al sin pikir bugünkü kündo da aytılat. Algana emes özara baylanışlardan ayınan medyanın ayınan başka өлkölördögi ulamalarda Pakistan'dagi dinge jamingan uşul ulamalardan tasirinde Khudayi keçirsin Ahmadiler Kur'an-ı Kerim'ge da işenişpeyt. Jana Mirza Gulam Ahmad'in vahiy ayandarin Kur'an-ı Kerim'den abzil deb oyloşot deşet. Misali bir top Arabdar hakikatte bilgen soň Ahmadiya Müslüman cemaatine kirgende munday deb aytib berişet. Biz ulamalar bizdan Ahmadiya turalu emne deysinger deb soraganbizda alar bizge uşul siyaktu kepterdi aytib berişet.
Ahmadiler Kur'an-ı Kerim'ge işenişpeyt. Alar öz dörünü kandaydir bir özünçe Kur'an canı kitapta jaratıp alışkan. Alar Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'de ahirgi peygamber deb kabul kılışpay. Teskerisinçe Mirza Gulam Ahmad de ahirgi peygamber deb kabul kılışad. Alardın aciligi başkaça. Alar acillikka barışpayt. Alardın kıvılası başkaça. Alar Kaba'ni karab namaz atkarışpayt. Alar munday deb ulantışad. Biz izildengen visti al dinge jamingan ulamalardan juzu açılat. Oşundo mına uşul Ahmadi emes moldolor. Jalgan süylögön dugu jana Ahmadilerge japkan jalgan jalallarının ayınan köptögön adımdardın Ahmadiyaga kirusunu sebepçi bolup ketişet. Demek uşul moldolor da jalgan süylöp bir jaktan bir suçun davet kılışuda. Vada kılıngan Masih Jana Mahdi Aleyhisselam'ın vahiy ayandarı Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın kitabı ekeninin Jana bardik jakşılıklardan başatı ekenin oşundo ile suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Khatamun Nabiyyin ekenin aytat. Uşuga karabay Kur'an-ı Kerim'de çetke kagışviz Jana suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Khatamun Nabiyyin eken degin jokka çıgarışıviz. Mümkün bu. Allah aleyhisselam'dan vahiy ayandarında oşunday keziget. Misal Kur'an-ı Kerim jonundo Allah aleyhisselam'dan bir vahiy ayant mümküdoy. Al hayru kulluhu fil Kur'an. Ar bir yaxşılık Kur'an-ı Kerim'de. Andan tişkare Allah aleyhisselam Kur'an'da sığlagandar. Asmanda sığlanışa deb aytkan. Menin vahiy ayandarımda sığlagla deb hiç bir jerde aytkan emas. Allah aleyhisselam'dan vahiy ayandarı Kur'an-ı Kerim'ge hizmetçi. Allah'dan özünçe hiç bir ordu yok. Biz izdey turgan har bir jakşılıkta, biz izdey turgan har bir hidayatda, komçuluk jonundo ala turgan har bir körsötmeni tek Kur'an-ı Kerim'den gana alabız. Vada kılıngan Masih Jana Mahdi Aleyhisselam'dan köptögün vahiy ayandarı alarda çeçmelep düşündürüp da beret. Kudum oşundoy, suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Khatamun Nabiyyin eken degi jonundo vada kılıngan Masih Jana Mahdi Aleyhisselam'dan çeksiz yazılmalar var. Andan tişkare Khatamun Nabiyyin sözü keziken tümöndögdoy vahiy ayanda var. Salli ala Muhammedin ve ali Muhammedin seyyede vulde Adama ve Khatamun Nabiyyin Adam baldarının jetekçisi Jana Khatamul Anbiya bolgun Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga Jana al sallallahu aleyhi ve sellem'den urpaktarına salavat joldo. Bul vahiy ayan arkanday vaqtlarda Jana 2-3 jayda berilgen. Andan tişkare tümöngudoy vahiy ayanda bar. Kullu barakatin min Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Har bir kut berke Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem tarafından gana kelgen. Anan özünün tecelliyat-ı ilahiyatı kidebinde munday deb jazat. Egerde ben Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den ümmetu bolbogonunda Jana al sallallahu aleyhi ve sellem'de erçi begenimde oşundo jer yüzündogu bardik toolorgo teng amaldarım bolgondo da Allah Taala menen süylöşü degen uşul daraja martabaga jetişmek emesmin. Antkine hazır Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'den peygamberçiliginden başka bardik peygamberçiliklardan eşegi javık. Kıskası vada kılıngan Masih Jana Mahdi aleyhisselam da suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga göz karandi. Oşundo ele Allah aleyhisselam'dan vahiy ayandarda Kur'an-ı Kerim'ge göz karandi Jana anın çeçmeleri. Egerde biz Kuday keçirsin. Vada kılıngan Masih Jana Mahdi aleyhisselam'dan vahiy ayandarın Kur'an-ı Kerim'den apsil deb oylogon usta anda biz bugünkü kundo akça korotup çoğun summadagi finansal kurmandıklarda jasab dünyada Kur'an-ı Kerim'den koturmalarun bastırıp jataviz. Anen orduna vada kılıngan Masih Jana Mahdi aleyhisselam'dan vahiy ayandarın bastırıp çıgarmakpız. Hazırki gaçeyin 75 tilge Kur'an-ı Kerim'den toluk koturması jare körgön Jana ke bir tilderde koturulup jatat. Kuday buyursa jakin arada jare çıkad. Tandalma Kur'an ayetlerinin koturması 111 tilge jare körgön. Çoğun Müslüman birlikleri Jana iri summadagi akçası bar dini hücumdar
kança tilderge Kur'an-ı Kerim koturmosun bastırıp çıgarganın aytsınçı. Hatamun Nabiyyin Çinnigi mani mazmunun jana ruhunda biz Ahmadi musulmandargana düşünöbüz. Allah Taala'nın Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Hatamun Nabiyyin degen jariyasında dünyadagu ar kayse ölkölördo alarden tidderini Ahmadi lergana jail tişuda. Uşuga karavay Kuday keçirsin Ahmadiler Hatmi Nübüvvet'te chetki kagişat degen jalane javşat. Vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhissalam Hatmi Nübüvvet'in hakikatin bizke uşunday açık aykın düşündürgün. Hatmi Nübüvvet'in tuğusun bayrağını kötörüçübüz deyi turgandar aga jakin da jete alışpaydı. Biz suyuktu Peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem din Hatamun Nabiyyin de kabul kılavız. Bi je jok bu digendi çeçmilip bir jayında Al aleyhissalam munday deb aytgan. Bul da esingerde bolsun. Maga jana menin cemaatıma bular Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Hatamun Nabiyyin deb kabul kılışpay degen jala javılat. Bul bizke koyulgan eng çoğ domat. Biz kançalik darajadagi işenim duluk marifat jana açık aykın Muhammed Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem di Hatamul Anbiya deb kabul kılsak jana işensik başka adamlar anın yüz menginçe bölügünü da işenişpey janalarda anday jöndömdulugu da dele jok. Alar Hatamul Anbiya'nın hatme nübüvvetinda kanday hakikat jana sir barekenin bilişpey. Alar bir gün ata babalarından bir söz uguşkan eken. Birokanın hakikatinan beyhaber eken jana hatme nübüvvet emne ekeninda jana aga iman kelturunun mani mazmunu emne ekenin bilişpeydi. Birok biz biyek darajadagi işenim duluk minen munu Allah Taala jakşı bilip suyuktu Peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem de Hatamul Anbiya deb kabul kılaves. Allah Taala hatme nübüvvetin hakikatin bizke uşunday açıp koygan. Bizke içirilgen uşu ilim bilim şerbetinin özgöçe bir lazzat jana rahat alaves. Uşul bulaktan sugarilgan dardan başka hiç kim bunu lestete albaydı. Anan hatme nübüvvetin hakikatin bayandab jatip munday deb aytat. Allah Taala bizke Hatamul Mu'minin, Hatamul Arifin jana Hatamun Nabiyyin bolgan Peygamber tartulagan jana aga Jamiul Kutub jana Hatamul Kutub bolgan kitepte düşürgön. Suyuktu Peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem din Hatamun Nabiyyin ekendigi jana Al sallallahu aleyhi ve sellemga peygamberçilikten tügönüp kalgan digi bul kimdir bironu muntu böltürgündoy tügöngöni jok. Mana uşunday tügönü simuktanuga ilayk emas. Jok suyuktu Peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemga peygamberçilik tügönünün manisi bul. Tabigi turdo peygamberçilik kasiyetler Al sallallahu aleyhi ve sellemga tügönüp kalgan. Tagir aka aytkanda Adem aleyhissalamdan tartıp Maryam ulu Masih aleyhissalam gaçeyin ki peygamberlarga özünçe berilgen bardi kasiyetler misal bul aga tigil buga alardın bari suyuktu Peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den içine toptolup jiberilgen. Uşinte tabigi turdu Al sallallahu aleyhi ve sellem Hatamun Nabiyyin bolgon. Kudum oşunday muronku kitepterde muronku şeriatlarda bolgon bardi talimder nasatlar jana ilim bilimder çoğulup Kur'an-ı Kerim'ge kelip toptoldu. Jana Kur'an-ı Kerim Hatamul Kutub bolup kaldı. Kıskası bul karşılaştarbız bilvegen Çin hakikat. Oşundoy ele alar tuzagına ilinip kalgın ulamalar alarda öz tuzaginan çigusuna jol berişpeydi. Antkene eger alarda erçip jürgöndor uşul hakikate bilip alışsa andalar jürgüzüp jatkan dini biznesi jüro albay kalat. Bir yerde Hatamun Nabiyyinden manisini aytip Allah aleyhissalam munday deb aytat. Hatme nübüvvet turalu men hayratan aytmakçımın. Hatamun Nabiyyinden negizgi ulu manisi uşulgana. Allah Taala peygamberçilik meselelerin Adem aleyhissalamdan başlap suyuktu Peygamber ves Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga
tugotkun. Bul negizge jana açı kaykın manisi. Ekinci manisi bul. Peygamberçilik kasiyetlerinin alkagi suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga tugunup kaldı. Bul çindik jana bütün doy çindik. Kur'an-ı Kerim kemçilik tu nerselerdi tolukta Peygamberçilik tugunup kaldı. Tagira kayıtkanda Muronku peygamberlarga berilgen talimderdin dengilder uşunçalık biyik bolgon emes bolçu. Kur'an-ı Kerim'din taliminde alardın bar tuğç okusuna jetkirildi. Al sallallahu aleyhi ve sellem'ga Kur'an-ı Kerim'din şeriyatı tuşulgon aneminin peygamberçilik tugöndu. Mundan köbrok kayse bir kasiyetke adam jetşe albayt elle je al adamga jete albayt elle. Al Kur'an-ı Kerim arkalu jetti jan al suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga tüşkün. Soşunduktan İslam dini aliyam akmaltu lakum dinakum ve atmamtu aleykum nemati digen ayetin tasdik toçusu bolup kaldı. Kıskası bul peygamberçilik belgeleri di alardın ahvalin jana sırların talkuga alunun hiç kajeti yok. Usuldar açık aykın janalar dalil dengen çındıktar deb atılat. Mana usul nerselerge kirişu momin musulman üçün zaril emas, aga iman keltiru zaril. Eger kayse bir karşılaşsın fikir bildirse biz hani toxtoto alabız. Eger al tugun bögün bolso biz aga a digende özüңdün tarmaktu maselelerinde dalilde körsöt deb ayta alabız. Birinciden öz maselelerinde kantip çeçip jatkanыңды körsötçü. Munday deb ulantat. Kıskası peygamberlik möhrü suyuktu Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'din peygamberçilik belgelerinin biri tagirak aytkanda al sallallahu aleyhi ve sellem'din hatamı nabiyin ekendigi al sallallahu aleyhi ve sellem'din moizalarının biri aga iman keltiru har bir momin musulman üçün zaril. Demek eger biro hatme nubuwwatde chetke kaksa anda jugoruda da men söz kılganda aleyhisselam anil musulman emas ekinin anan İslam alkaginan çıkkanın aytkan. Anan hatme nubuwwatin darajasın İslam dininin üstümdüğün jana başka dinlerden kanday artıkçılığı bar ekinin dalil de aleyhisselam munday deb aytkan. Hatme nubuwwatte tümün kudoy şunuga bolot. Dalil der jana marifat tabigi turdo tügönüp kalgan jer elle çek arası bolup ane hatme nubuwwat deb degen atminin ataşat. Andan kiyin din bezerler siyaktu sin fikir aytu imansız dardın işigana ar bir sözdo bayyinat açık aykın nerseler bolot. Alardet şunu jetik marifat jana akıl parasatka takalat. Adamdin marifati jetik bolso din jonundo ilim bar bolso Allah Taala tarafından nur da tartulangan bolso oşundoguna usuladın barın düşünso bolot. Suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den kelusu menen iman jana ilim bilim toluk taldı. Başka kavmdorgo jarıktık jetti. Kayse bir başka kavmgo açık aykın şeriat berilgen emas. Eger berilgende al Araplarga özünün bir az tasirinde ötkürmök emas bele. Başka kavmdorgo kemil şeriat berilbegen eli. Kelgen peygamberler özünün aymaqtarına kelişken eli. Aleyhisselam munday deb aytat. Buga tümünkudoy dalil bar. Arabdar Allah Taala je din jonundo hiç nerseni bilişpeyt eli. Bilgenler bolso, baylanışta bolgondor bolso, alarda kabul kılışkan emas. Sebebi kemil şeriat jok bolçu, kemil jarıktık jok bolçu. Eger muronku dinderde kemil jarıktık bolgondo, anda Arabdarga da tasiri boluşu kerek bolçu. Aleyhisselam munday deyit. Arabiyadan har bir kongo jarıktık berip, har bir ayıl şarga öz nurun tüşürgün kun çıktı. Bul suyuktu Peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'din darajası. Al sallallahu aleyhi ve sellem jarkıragan kun bolup har bir kongo jarıktık berdi. Har bir jayga, har bir bulung burçuna, har bir ayıl şarga al sallallahu aleyhi ve sellem den nuru jetti. Al aleyhisselam mundab deb aytat. Kur'an-ı Kerim'ga na uşu simaktanuga tattu. Al tawhid jana peygamberçilik masalesinde dünyadagi bardik dinlerden üstünün jengeşke jete alat. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de bayandagan tawhid jana peygamberçilik masaleleri bul muronku dinlerden birosununda berilbegen dalildir. Demek şeriatten toluk talep suyuktu Peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den
Khatamul Anbiya deb atalusunun manisi ushul. Anan munday deydi. Ushunday kitapten musulmanlarga berilusu bu kandaydir bir siymoqtana turgan nerse. İslam dinini çabul jasab. Anen talimini jana hidayetine sin fikir ayta turgandar içi sokurlugu meni jana iman joktugunani oşunday kılışar. Demek İslam dini Arabiyadan çıkıp dünyanın bulun bulutlarına çeyin jaylep ketdi jana bugunku kungo çeyin özünün tutku talimi menen dünyanın bardik bulun bulutlarına jaylep jatat. Bugunku kundu Ahmadiya Musulman cemaat özünün bardik jondom doğru jana şartları menen tawhid jana peygamberçilikten daraja martabasını dünyanın har bir şahrına, ayıldarına jana kuchosunu tarkatib jatat. Oşunduktan Hatme Nubuvat jana al sallallahu aleyhi ve sellemga tushgan shariatde tura jana tak tushuna turgandar biz bolabız. Va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalom ele boshqa dinlarga suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning daraja martabasi jo'nunda ochiq aytib aytib bergan. Anan al sallallohu alayhi vasallamning daraja martabasidan gana quloq tandirmasdan teskarisincha muronku payg'ambarlarning ta'limi ushunchalik o'zgarilib ketib al payg'ambarlarning daraja martabasi jana chinchilje jalgancha ekanini biluvda qiyin bo'lib qolganida aytdi. Bulda suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning daraja martabasi muronku payg'ambarlarning haqiqatan jana chiddigin ayqinlashtirgan. Alayhissalom bunday deb aytadi. Adam balasining jondom doğrunun bir gana jagin emas, teskarisincha bardik jaqtarini tarbiyalay turgan ta'limi gana kemel ta'lim bo'lib oladi. Injilden ta'lim emni aytganin qarag'ila. Jana anin jondom doğr jonundo qanday ta'lim bererini ko'z solg'ila. Adam balasining jondom doğru jana tabiati bul Allah Taalaning amal kitobi. Tag'rak aytganda adam balasining jondom doğru jana tabiatı bul Allah Taala'nın kitabının işki aşkandigi. Demek Allah'ın kitabı deb ataluvchi anin söz kitabı je ta'limi anin önürünü jana kudretini qarshi bo'lishi mumkin bu. Allah Taala Qur'oni Karimde bergen hidayat jana ta'limi Kitabullah Allah'ın kitabı deb ataladi. Adamdan ahvaldar bo'lgan tabiat ta'limi aga qarshi bo'lishi mumkin emas. Antkini alayhissalom aytganday Adamdan tabiatı anen jondom doğrunun ahvali kuch kuvvati bul Allah Taalaning amal kitobi jana shariat bul anen so'z kitobi. Alayhissalom bunday deb aytadi. Xuddi o'shunday suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam kelvegende muronku payg'ambarlardan adab axloqlarina, hidoyatlarina, mo'jizalarina jana ariltuvchi qudratlarini sin fikr aytilmoq. Biroq suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam kelib alardan bardigin toza deb muronku payg'ambarlardan barin tasdiqlagan. Oshunduktan al sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarchiligining jishondari kundonda jariroq jana cheksiz arbin. Al sallallohu alayhi vasallamning payg'ambarchiligina je payg'ambarlik jishondarina sin fikr bildiru kudum qaysi bir bilimsiz sokurdun kun chiqqanda da hozircha tun ele deb aytgan degisi aqtu. Men qaytalab aytam. Eğer hazırki gacheyin suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam kelvegende boshqa dinler qarang'ilikda ele qalmoq. Iman talqalanib jer qarg'ish jan Allah Taalaning azobi menen jo'q bo'lib ketmek. Islom din boshqalarda da qarang'ilikdan chiqargan chiroq siyaqtu jarek. To'ratda o'qisangar 5 minut to'ziq jonunda ma'lumot oluvda qiyin. Injilda ko'rsangar tavhiddan izida tavilbaydi. Emi aytqilachi Ushullikka kitapten Allah Taala tarafidan kelgan degini gene deyda shegumon barbi. Biroq alardan qaysi bir jariqtikni alsa bo'labu. Qutulu uchun kerakli chinnigi jariqtik jana chinnigi nur islom dininde gana keziget. Tavhidde ele alep ko'rgulochu. Qur'oni Karimda qaydangina achpasangar qandaydir bir jilangach qilish siyaqtu shirktin tamirin qirqib jatganina guvoh bo'lasungar. Kudum oshunday payg'ambarchilikning bardik jaqtari ushunchalik ochiq aykin ko'rinib, andan ko'proq bo'lishi mumkin emas. So'zning qisqasi alayhissalom bizga bergan xatmi nubuvatning haqiqat tushunugi ushul. Bugungi kundagi ulamolar o'zaro bir-birini ayb tagib jatishadi. Biroq boshqa dinlargalardan halsizliklarni ko'rgizib, suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan ummatni
üstümdüğün dalil doğu jüröktük kıla alışpaydı. Bul işte vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhisselam bergen tarviyası jana ilim biliminin arkasından Ahmedi Müslüman cemaat atkarıp jatat. Oşintse da alardın nazarında biz kafir alar mumun. Özünün bildirusunun hakikaten ait özünün bir kitabinde düşündürüp munday deb aytat. Özünün elçi jana peygamber ekenini bildirucu baksiz jalgançe Kur'an-ı Kerim'ge işönüsü mümkün bu. Kur'an-ı Kerim'ge iman keltirip velaki Resulullah ve Khataman Nabiyyin degan ayette Allah Ta'ala'nın sözü de bilgen adam men da Muhammed peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dan keyin elçi jana peygamber mun deb aytusu mümkün bu. Adilettu adam bilip koysun. Men hech kaçan jana hech bir vaqtda chinigi manide peygamber je elçi eken digimde bildirgen jokmun. Ötmö jana kaymana manide kayse bir sözdü koldonu jana sözdüktün jalp manisi jaginan süylemdo koldonu kapırlıkka çıgarbayt. Takta aytkanda ani kapır kılbayt. Birok men munu da jaktırbayım. Sebebi mundan jalp musulmandar aldanıp kalu ihtimal bar. Birok Allah Taala tarafından maga berilip alarda peygamberçilik jana elçilik sözü köp koldonulgan vahiy ayandardı men Allah Taala tarafından buyurulgan digim üçün jaşır albayım. Allah Taala maga aytkan digi üçün alarda bekite albayım. Birok men kayra aytam. Oşul vahiy ayandarda men üçün koldonulgan mursal je elçi je peygamber sözü özünün çinigi manisinde koldonulgan emes. Men güvölük bere turgan tüpku hakikat bul suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Khatamul Anbiya jana al sallallahu aleyhi ve sellem'dan kin kandaydır bir eski peygamber da kelbeyt jange da kelbeyt ve man qala ba'da rasulina ve seyyidina inni nabiyyun ve rasulun ala vajhil hakikati vel iftirai ve tarakal Kur'an ve ahkam-ı şeriatil garra fehuve kafirun kazzab. Kimdeki men Muhammed peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'dan keyin çinnigi manide elçi men deb aytsa Kur'an jana şeriat buyruklarını taştasa al kafir jana jalgançe. Kıskası men munday deb işenim. Kimde çinnigi manide peygamber mun deb aytsa jana özünün suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den küçük berkeler eteginin bölüp alıp al iyik taza bulaktan acırap alıp tüzdön tüz peygamber bolunun kalasa al din bezer jana iman jok adam. Muna oşunday adam özünün kandaydır bir jange kelimesin jaratışı ibadetlarda kandaydır bir jange kımani payda kılışı jana buyruklarında kandaydır bir özgörtülördü jaratışı mümkün. Demek muna oşunday adam şeksiz musalman kazabden bir tuanı jana anen kafir ekenini genendeyda şek gümön jok. Muna oşunday plas jonundo al Kur'an-ı Kerim'ge işene deb ayta alavısvı. Demek kim suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'ga kul bolup al sallallahu aleyhi ve sellem alıp kelgen şeriat yolunda jürgön dugu Allah Taala aga uşul sığlık menen silasa algana uşul sığlıkka boluşu mümkün. Başka bir oda uşul sığlıkka bolu albayt. Kudum uşunday al sallallahu aleyhi ve sellem'den kulçuluğundan çıgıp da biro musulman deb atala albayt. Dage bir az genen rek söz kılı munday deb aytat. Biz musulman biz jana Allah Ta'ala'nın kitabı Kur'an-ı Kerim'ge iman keltirebes. Oşunda ele suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den Allah Ta'ala'nın peygamber elçisi jana sallallahu aleyhi ve sellem din derdin en jakşisi alıp kelgen digine da iman keltirebes. Uşunday elle anin Khatamul Anbiya ekenine jana al sallallahu aleyhi ve sellem'dan keyin hiç bir peygamber din kelusu mümkün emes digine da işeneves. Ova vada kılıngan Masih jana Mahdi aleyhisselam siyaktu al sallallahu aleyhi ve sellem'nin kut berkelerinin tarbiyalanıp al sallallahu aleyhi ve sellem aldın ala aytkan kabarlarına layık kelgen bolsa anda bul başka kep. Allah Taala uşul ümmetini oliyalarına özünün vahiy ayandarı menen silap natijada alar peygamberlar tüsünü kirgizlet. Birok alar çinnigi manide peygamber boluşpayt. Andkene Kur'an-ı Kerim şeriatin bardik muhtajliktarin kandırgan.
alarga Kur'an'dan düşünügü tartılanır. Birok alar Kur'an-ı Kerim'ge hiç nerseni koşuşpaydı, jana andan bir nerseni çıkarışpaydı. Kur'an-ı Kerim'ge bir nerseni koşkun je kayse bir bölügün alıp salgın birok şeytan jana günögör. Biz Hatm-ı Nübüvvet'te munday dep düşünüyoruz. Allah Taala jibergen elçilerinin jana peygamberlerinin en afzeli bolgun suyuktu peygamber Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemga peygamberçiliktin bardik özgöçülükleri, kasiyetleri ayağına çıktı. Biz sallallahu aleyhi ve sellem'den keyin sallallahu aleyhi ve sellem'den ümmetinin bolup toluk boydun sallallahu aleyhi ve sellem'de erçi başının ayağı sallallahu aleyhi ve sellem'den ruhaniliğinin kut berke alıp sallallahu aleyhi ve sellem'den nuru menen nurdan gan insan gana peygamberlik darajasına jetişi ala debişeniz. Bul jerde kandaydır bir çoçunduk jok jana namestana turgan jerda jok. Oşondo ele bul özünçe bir peygamberlik da emes jana tankalarlik nerse da emes. Teskerisinçe al başka bir tüsto açıkan Ahmad de Mustafa'nın özü. Allah Taala kimdir bir oğuanın suretun kuzgudo korsotkondo Allah'a namestan bayt antkene şakipterini jana uldarına biro kızgan bayt. Demek kimde kim suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'dan kut berke alıp jana sallallahu aleyhi ve sellem'ga özü jugotup kelse çindiginda anen özü gana antkene toluk boydun özün jugotu darajasına bolup sallallahu aleyhi ve sellem'den tusunu kirip sallallahu aleyhi ve sellem'den jamine çin ele örüngon bolot. Oşundo ele sallallahu aleyhi ve sellem'dan gana özünün ruhani denesini alıp jana sallallahu aleyhi ve sellem'den kut berekesi nen gana anen tulku boyu özünün tu çokusuna jetken bolot. Uşulele çindik suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den berkelerini gö adamdar öz doğrunun suyusu jana içi tazalığı menen öz doğrun sallallahu aleyhi ve sellem'ga jogotuşkan jana jogotuşkan sallallahu aleyhi ve sellem'den joldogon doğrunda da suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den sululugun baykaşat. Buga karşı talaş tartıştı çıgaru bul nadandık antkene bul sallallahu aleyhi ve sellem'den tukumsuz emestigine Allah Taala tarafından bir dalil. Oy jugurtkon adamga munu genirek düşündürünün kajeti jok. Taktava aytkanda sallallahu aleyhi ve sellem erkeklerden denelik atası emes birok. Özünün peygamberçiliginin kut berkesi jaginan ruhanilikten tu çokusuna jetkin har bir adamdan atası eseptelinet. Sallallahu aleyhi ve sellem bardik peygamberlardan mörü jana bardik kavul alıngandardan jetekçesi. Hazır janında sallallahu aleyhi ve sellem'den mörünün izi siması bolgon jana sallallahu aleyhi ve sellem'den sünnetini toluk boydun amal kılgan adam gana Allah Taala'nın aldına kire alata. Hazır hiç bir amal jana ibadet sallallahu aleyhi ve sellem'den peygamberçiliğine işenmeyince jana alıp kelgen dinini turuktuluk boydun kalmayınca Allah Taala aldında kavul bolbaydı. Sallallahu aleyhi ve sellem'den bölünüp ketken. Oşumda ele özünün jönдөмдүүлүк doğru jana kuçuno layık sallallahu aleyhi ve sellem'de erçi vegen biro oyron boldu dey bergile. Sallallahu aleyhi ve sellem'den keyin emme hiç bir şeriat kelbeydi. Oşumda ele hiç biro sallallahu aleyhi ve sellem alıp kelgen kitapte jana sallallahu aleyhi ve sellem'den buyuktarın bekir kıla albaydı jana hiç biro anın iyek sözünü almaştır albaydı. Eme hiç bir jamgir sallallahu aleyhi ve sellem'den nüşörlöngon jamgirna okşuş bolu albaydı. Kimde kim Kur'an-ı Kerim'den ruhani jamgirinan jana Kur'an-ı Kerim'de erçudon genedeyde alstasa imandan alkaginan çıgıp kette dey bergile. Suyuktu peygamber ve Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den dalil dengen bardik amaldardı atkarmayınca biro hiç kaçan iyilikке jetişpeydi. Kimde kim sallallahu aleyhi ve sellem aytkan gosiyatlarinan eng maydasını taştasa da adaşıp ketti dey bergile. Kimde kim uşul ümmetin bolup özünün peygamber ekinin bildirse birok men
makulukun eng yaxshisi bo'lgan Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan ele tarbiyalanganman. Jana al sallallohu alayhi vasallamdan eng miqti ulgususuz hech narsa emasmin. Jana Qur'oni Karim xatamush sharoe deb ishonvese al o'yron bo'lib kafirlar jana gunohkorlardan bo'lib qoldi deyvergili. Kimde kim o'zining payg'ambar ekanini bildirse, biroq men al sallallohu alayhi vasallamdan ummatununmun jana men tapqa narsalardan barin al sallallohu alayhi vasallamdan kut berkesinin yana tapdim. O'shunday elle men al sallallohu alayhi vasallamdan bag'inin bir mümasumun jana al sallallohu alayhi vasallamdan nishorlangan jamg'irinin elle bir tamchisimun jana men al sallallohu alayhi vasallamdan nurunun bir sho'lasi jarig'imun deb ishonvese al qarg'ishga qoldi deyvergili. Agada ani jo'ldovchilarina da ani elchigenderge jana yordamchilarina da Alloh taolaning na'lat bo'lsin. Demek va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalom ushul na'latni o'zini o'z jamoatina jo'natib jatgan jo'qda. Bunun ma'nisi bul al alayhissalom Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamdan eng ko'p ruhoniy kut berke maga ele jetken jana Allah taala al sallallohu alayhi vasallamda erchigen degim uchun meni shariatsiz payg'ambarlik meni siylab ushul darajaga jetishdim deb ishongan. Al alayhissalom bunday deb aytadi: osmondan ostinda Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallamdan boshqa hech bir payg'ambarimiz yo'q. Jana Qur'oni Karimdan boshqa hech bir kitobimiz yo'q. Kimde kim aga qarshi chiqsa al o'zi tozokko qaray surib olib ketdi deyvergili. Alayhissalom ko'ptagan yerlarda xatmi nubuvatin haqiqatin anin darajasin o'shunday anin oldinda o'zining daraja martabasi jana ordu turalu geninrek so'z qilib bunday deb aytgan: agar musulmonlar dinda bekim qarmashib suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamda chin yurakdan erchishganda menin kelumdun hajati bo'lmoq emas. Bir yerda bunday deb aytadi: dunyolik misaldaridan xatmi nubuvat bo'yicha tumunkudoy misolda keltirsak bo'ladi. Misoli ay hilaldan boshtalib 14 tuni kelib o'zining tu cho'qisuna yetadi. O'shunda ani Badr deb atashadi. Kudumu shunday payg'ambarchilikdan bardik o'zgo'chiliktori suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamga kelib bitdi. Payg'ambarchilikda kuch bilan bitirib suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamda Yunus bin Mattadan da jo'ru qo'yvosh kerak degan ishonim meni yurgandor. Bu haqiqatni tushunishganda jo'q janalar suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamdan ba'luluqtarinda jana o'zgo'chiliklarida takireli bilishpaydi. O'shul alsiz tushunuk jana bilimi azdigina qaravay bizga siler xatmi nubuvatni chetga qag'asingar deb aytishadi. O'zlari da tushunishpaydi. Anan bizga siler xatmi nubuvatni chetga qag'asingar deb aytishadi. Alayhissalom bunday deb aytdi: men o'shunday o'ruqchanlarga emne deb aytayin, jana qantib o'kinoyin. Egerdelar ushul avalga dushar bo'lib islomning haqiqatidan tap-takir alistashpaganda, tag'iraq aytganda bugungi kunda musulmonlar qavlishganday ahvolga qavlib islom dinining haqiqatin takrili bilishpay andan alistab ketishpaganda mening kelumdun keragi bar bele. Taktab aytganda eger alardin iymon avval turibdi bo'lib, alardin ruhoniyligi durust bo'lganda mening kelumdun hojati bo'lmoq emas. Alardin iymon avval o'tib alsirab islom dinining ma'ni mangizinan jana maqsad muddasining xabarsiz bo'lib qolishgan. Antpesalardin chinchildarga qarata kafirlikka sebepchi bo'lgan dushmanligining hech negizi qolmoq emas. Taktab aytganda haqiqatning ustunda bo'lgan Allah taala tarafidan jiberilgan Muhammad payg'ambar sallallohu alayhi vasallamga to'liq bo'ydan iymon keltirgan insonga, boshqacha aytganda va'da qilingan Masih jana Mahdi alayhissalomga qarata qarshilik ko'rsatib dushmanlik qiluvning hech sababi yo'q bo'lchu. Antkini Allah taala tarafidan jiberilgan insonga dushman bo'lu odamdek kafir qilib qo'yadi. Demak, ular emnigi kelime keltirgan biz Ahmadi musulmonlarni kafir deyishadi. Birovni kafir deb ayttu anin o'zining islom dinini chiqarib saladi. Bu turali suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning hadisi dagi bor. O'shundan bizde kafir deb aytganda
özleri uşul domatga ilinip kalışat. Demek uşul kelime keltirgen adamdarga biz boruker bolup munday deb aytabız. Siler öz avalıngarga rahim kılgıla jana Allah Taala emni kalarin jana emni aytgысы kelgenin jakşylap karap düşüngülo. Yugoruda men vada kılıngan Mesih jana Mahdi aleyhissalamdın kebir sözlerini oku berdim. Ali içi taza musulmandarın hidayetine sebepçi bolup kalsa kana. Alar bizki karata domatar kuludan körü özlerinin avalına gongul buruşsa kana. Pakistan'ın parlamentinde özlerinin içki mamleleri mizamga özgörtülördü kirgizu masalesi çeçilgenden keyin bir neçe gün murun parlamentin bir müçösü jon jerden elde tukuruçu bir kayrluğunu jasade. Bul kayrlu parlamentin müçölerinin kur namesin oygotu uçun gana bolboston teskerisince kalayık halk Ahmedilerge karşı kozgolsun dep elde tukurup өлködө baş alamandık çıgaruga jasılgan bir iş hareket bolçu. Andan tişkare özünün sayasi jaşosun kayradan jandandırуу üçün jalgandan patriot bolup körnügo jasalgan iş hareketda bolçu. Birok buga Aljirdagi ayrım danışman sayasatçılar, media öküldörü jana içi taza adamda tetri reaksiyonu bildirişti. Bu jaktan Pakistan'da içi taza adamlarda jok emas deb ümit dönsök bolot. Alar mına oşunday tuura emas işke karşı unsala başlaştı. Anan alar aga sen aytıp jatkan domatarыңдын hakikati kanday ekininde dalil dep körsötüşkön. Al parlament müçösü özünü çoğun jengişlerge jetkendey munday dep aytkan. Kaide-Azam Atin'dagi üniversitetini karaştığı fizika bölümünü Doktor Abdussalam Mirzanın ismin atogo bizden namısız çıdavayt. Antkeni al kafir jana khatme nubuwatga işenbeyt. Bul namde igargan anen öz partiyasının hökümet başçısı jana prezidenti bolgonun al oylanyp körboybu. Al gana emas, al bul parlament müçösünün kaynatası da bolot. Al kezde namde garılgan uçurda emne üçün öz namesin körgözgön emas. Uşulardan bar jasalıp jatkan mezgilde emne üçün öz abirin körsötkön emas. Sebebi bir gına antkini anen partiyasına ayıp tagılganda oşunduktan saktanuga bir elle jol bar. Al Ahmedilerge karşı tilivis emne aytgısı kelse aytı bereyli dep oylanuşuda. Ahmedilerge kele turgan bolsok bul nami garılavı je garılbayı bizki ayrılması dile jok. Algana emas Doktor Abdussalam din eng jakin tuğandarı bulanın baldары bul nami garılgan күнү elle marhum Doktor Abdussalam Mirzanın ulu jana baldarının bar Pakistan'dan hükümet başçısına kat yazışkan. Al katka job da kaytırılgan jok. Alar oşul katta Doktor Abdussalam Mirzanın kaza bolusundan 20 yıldan keyin Pakistan'dan hükümet Pakistan'dan uşul ataktu okumuştusunun ismen bir departamentke egarunu oylogonu bul tankalarlık dep yazışkan. Al ulu dage munday dep yazgan. Pakistan'dan baş mizamında menin atamde musulman emas deb aytusuna al kattu kapalanıp jürgön. Birok uşuga karavayal Pakistan'dan jarandygyn taştagan emas. Ulu Britaniya, Italiya, atugul India tarafından dage jarandygy berilүү sunuştary bolgun. Birok al men daima Pakistan'ga işenimdүү boldum. Jana ar daim Pakistan'ga işenimdүү boydun kalıp ani jakşyrtуу üçin daim hareketlenim dep aytgan. Al hareket kılıp jürgön dage kıskası Doktor Abdussalam Mirzanın baldары al uçurdagi Pakistan hükümetinin başçısına biz musulman biz jana biz Allah Taala'nın razıçılığı üçün Ahmedi Musulman cemaatine tanıdık biz. Biz vada kılıngan Mesih'te kabul kıldık. Oşunduktan biz Salam Büyübülösünün müçöleri taktap aytkanda Doktor Abdussalam'dın baldары Pakistan'da ak hukuklarımız berilmegендikten biz özümüzü emne dep aytsak bizde oşunday esepteşpegendikten hükümetin jorudagi çeçimini razıçılık bildirүүдөн körö bizge tiyişsiz joktugun bildirebez dep жазган.
Demek Doktor Salam Mirza'nın baldarının reaksiyası uşul bolçu. Eğer Pakistan'ın parlamenti bul ısımda almaştırayın dese kalaganday almaştıra versin. Salami biliyorsunuz yani Ahmedi Müslüman cemaatine hiç ayrılması dele yok. Andan tişkari Ahmedilerdi askarda hizmetga albaş kerek deb aytdi. Hazırki gaçayinki Pakistan'ın tarixi aytganday qancha Ahmediler armiyaga ketishgan bolsa ular o'lka uchun qo'lidan kelishincha har bir qurmonchilikni qilishgan. Jalpsinan jokerlar, je kenje komissarlar, je ayavay ashib ketsa polkovnik, je mayor statusundagilar elle kurmanchilik qilishadi. Biroq general statusuna jetishganda dagi sovush uchurunda da oldingi saptarda bo'lib shahid bo'lganlar Ahmadi generallargana. Bugungi kunda hani Pokistondagi mediadagi talqulab Chinnigi jagdaylarda oshkora bo'lуда. Alaraga sen eminene suylab yurasan deb aytishdi. Anan general Akhtar, general Ali jana shahid bo'lgan general Iftixordin ajonu mediada ataluvda. Bul ulu ottu xayrlunu jasagan deputat bo'lsa armiyada kapitan darajasına yetişip anan hukumat başçısının kuyovvalasi bo'lib qolganlikdan armiyadan Astavkaga ketib akcha uchun Turkagandarga qo'shilib siyosatga kirishib ketdi. Egarda mikende suyugo ichi kuyib jatsa anda al armiyada ile qolib o'lka uchun qurmonchilikka chiqishi kerak bo'lchu. O'shunday yeli Ahmediler Kongo xizmat qilishpay jana bular Kongo işenimli adamlar emas degan sin fikr aytiladi. Biroq men bugun işenimdilik men Ahmedilergana mikende suyu imandan degan so'zga ishenib aga amal qilishadi jana ular o'z jonlarin mol mulktorin qurmonchilikka beruvchilar jana dal ushunday qilishuvda deb aytalam. Ular Ahmediler siyosiy savdoni yurg'izu uchun quruq so'zlar bilan xayrlularda jasashpaydi. Siyasat menen hech ishimiz telejok. Biz din uchun jon beruvchilardanmiz. Biroq din atinan siyosat yurgizuvchi, jana din atinan qon to'g'uvchilardan emasmiz. Biz suyukli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallamning xatamun nabiyyin ekanini ishonamiz. Jana chin yurakdan ishonamiz. Al sallallohu alayhi vasallamning namesi uchun har bir qurmonchilikni qiluvdamiz. Dagi qiluvga tayyormiz jana. İnşallah kurbanchilik qilib turamiz. Har bir Ahmadi o'zgacha Pokistondagi Ahmadi munday deb duo so'roqqa mildatdu. Ahmadilar cho'ng kurbanliklarni qilgan eng boshidan kurbanchiliklarni qilib kelishgan jana hozirgachayin kurbanchiliklarni qilishuvda ushul o'lkani Alloh taolo tuvelukko saktasan jana ani zalim miqachilik liderler jana jeki qiziqchiliktarin o'ylanib yurgan moldalardan saqtab dunyoning ko'z qarandisiz jana qadr barqi bar o'lkalarinin qilsin. Amin. Alhamdulillah الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم
ولذكر الله